41 anyos soltero, kan Peña Francia, Naga City, aki ninda Ricardo Buenaflor, asin Anita V. Sarato. Buot mag-agom kay Rachel Ann R. Velasco, 27 anyos Daraga, kan San Jose Street, Peña Francia, Naga City, aki ninda Arturo Velasco Jr., asin Maria Dylen R. Velasco. Ikatulong tawag para kay Angelo B. Belano, 29 anyos, soltero, kan San Jose Street, Peña Francia, Naga City, akin ninda Eduardo Belano, asin Richilda S. Balmes, buot mag-agom kay Hani B. Escaro, 29 anyos, Daraga, kan Taal Avenue, corner Taal Avenue and Maria Cristina Streets, Concepcion Pequeña, Naga City, akininda Raul S. Escaro, asin Evelyn C. Broncano. Para man kay Ruel Morante Pasete, 37 anyos, soltero, kan Zone 7, Sagrada Familia, Peña Francia, Naga City, akininda Wellington M. Pasete, asin Concepcion M. Morante, buot mag-agom kay Michelle Mendoza, 44 anyos, Daraga, kan Sagrada Familia, Peña Francia, Naga City, akininda Manuel F. Mendoza, asin Blanca O. Habana. Asin man para ki Angelon Anthony L. Agua, 25 anyos, soltero, kan MT Villanueva Street, Liboto, Naga City, akininda Antonio R. Agua, asin Maria Sancha Lumungsod. Buot mag-agom ki Jofel Carmel Magallanes, 23 anyos, Daraga, kan Barangay Navarro, General Trias City, Cavite, aki ni Pamela Bien Magallanes. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda kan banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa opisina kan sa tuyang parokya. Salamat po. Liwat, Diyos marhay na aga po sa inugapos mga tugang, ngunyan yaon na kita sa ika-29 Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema kan sa tuyang selebrasyon iyo ang manunungod sa responsibilidad sa Diyos asin sa sosyudad. Ang tema kan selebrasyon niyato kan Eucharistia, iyo ang pag-utob niyato kan sa tuyang katungdan para sa ikakarahay kan sosyudad asin para man sa kaumawan kan Diyos. Lugod ang pag-utob niyato kan responsibilidad para sa sosyudad, maging susugman sa tamang moralidad asin kabutan kan Diyos. An para sa Diyos, asin man an para sa sosyudad, igwanin pagkakaiba. Alagad, ang duwa, daiman minakontra sa lambang saro, urog na sa pagpadanay kan tunay na katuninongan, katanosan, asin pagkamuot. Makakaibanan po niyato sa Santa Misang ini, iyo ang chaplain kang Campus Ministry, kang Camarines Sur National High School, Naga College Foundation, asin kang Biscast, si Reverend Father Ryan Fenis. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka nama, asingkan aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Jesucristong kagurangnan ta ang pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Dabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na kipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlukod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagorangan, maherak ka, kagorangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagorangan, maherak ka, kagorangan, maherak ka. Gloria in excelsis Deo. Banal ikasanaan kagurangan, ikasanaan orog kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamebe kita, Diyos na makamhan sagod pa man, gibuha kaming magdanay sa imo, asin maimbod sa paggibokan kabuktan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso, sa kadakulaan mo. Huli ka Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki,
na kay bamong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. A liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, iyo an manunungod sa Diyos na nagpahayag na siya sana ang tunay na Diyos. Minapili siya kan mga maninigo, tanganing maglingkod sa iya, asin sa banwaan. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan sa iyang linahidan. Si Siro na ang tuong kamot sa kong ginamit, tanganing pasukoon ang mga banwaan sa atubang niya. Hubadon ang mga hagkos kan mga hade, tanganing ang mga agihan, daina mapinto. Huli sa surugoon ko na si Jacob nin Israel, na sa kuyang pinili, inapod ko ang sa imong ngaran, tinawanta ka nin ikaduwang ngaran, minsan ngani daimo ako midbid. Ako ang kagurangnan, asin dainin iba, dainin ibang Diyos, kundi ako sana. Hinahagkusan ta ka, minsan daimo ako midbid. Tanganing maisihan kan mga tawo, puon sa sirangan, sagkod sa sulnupan, na dainin ibang Diyos, kundi ako sana. Ako ang kagurangnan, asin dai niniba. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan pagsambahon, asin pag-umawon. An kagurangnan, pagsambahon, asin pag-umawon. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, awiton sa kagurangnan, bilog na kinakban, sabihon sa mga banwaan, an sa iyang kamurawayan, mga ngangalasan niya sa bilog na banwaan. An kagurangnan, pagsambahon, asin pag-umawon. An kagurangnan dakula, maninigong umawon, kinatatakotan orog sa gabos nga Dios, mayong halaga an mga Dios kan mga pagano, an kalangitan, gibo nin kagurangnan. An kagurangnan, pagsambahon, asin pag-umawon. Itao sa kagurangnan, mga familia nin banwaan, itao sa kagurangnan, an kamurawayan asin kapangyarihan, itao sa kagurangnan, an kamurawayan nin sa iyang ngaran, dolot darahon, asin lumaog sa iyang mga natad. An kagurangnan, pagsambahon, asin pag-umawon. Sa iyang santuaryo, sambahon an kagurangnan, matakot kamo sa atubang niya, bilog na kinakban, irokyaw sa mga banwaan, ang Diyos hade, an kinakban, ginibo niyang masarig, dai mayuyugyog, matanos sa hukuman niya, an mga banwaan. An kagurangnan, pagsambahon, asin pag-umawon. Ipinapasabot sa tuya kan ikaduwang babasahon na maninigo mananggad na magpasalamat sa Diyos kun igwanin sarong komunidad na nag-ako kan marahay na bareta asin nagpahiling kan tunay na pagsaksi. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Surat na hali kay Pablo, Silvano asin Timoteo, para sa simbahan sa Tesalonica, narugaring nin Diyos Ama asin Hesukristong kagurangnan. Mapa sa indo ang biyaya na sa samong pamigdi, asin nagpapasalamat kami sa Diyos huli sa indo gabos.
Danay man na ginigirumdom sa atubang nin Diyos na sa tong Ama, kung paano ipinapahiling nindo sa gibo an sa indong pagtubod, kung paano nagtrabaho kamo huli sa pagkamuot, asin nagdadanay sa bagsik kan sa indong paglaom kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Arami mga tugang na ang Diyos namumuot sa indo, huli takan din narami sa indo an marahay na bareta, uminabot sa indo bako sa nang bilang tataramon, kundi man bilang kapangyarihan, bilang Espiritu Santo, asin bilang bulanos na katunayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga Fariseo nagharali asin nag-urulay kung paano ninda madakop si Jesus sa saiyang mga tataramon. Sinugo ninda kay Jesus ang saindang mga parasunod, kaibahan ang nagkapirang mga kaapil ni Herodes, asin naghapot, Maestro, aram mi na daikang tinatago, asin andalan kan Dios tunay mong itinukdo. Siring man, day ka natatakot sa kiisay man, huli ta daikanin pinapalain. Sabihi daw sa mo, kung ano ang sa imong paghuna. Tugot daw, na magbayad nin buwis kay Cesar o dae. Aram ni Jesus ang sa indang maraot na kaisipan, kaya nagsabi, mga hipokrito, daw ta tinutokso nindo ako, ipahiling nindo ang moneda na ibinayad sa buwis. Ipinahiling ninda sa iya ang sarong denaryo asin naghapot. Kiisay ining ladawan asin ining nasusurat, simbag ninda kay Cesar. Sabi ni Jesus sa inda, konsiring, itaon nindo kay Cesar ang kay Cesar, asin sa Dios ang sa Dios. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga namumutan ko mga tugang kay Jesucristo, buot ko po kamo mga tugang na alokon, asin balikan po niya to ang lugar, asin kultura sa panahon kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Ang lugar po mga tugang kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, kaidtong panahon, iyo po yan ang inaapod na promised land. Daga na ipinagpromesa kan mahal na Diyos. Asin iyan po ang inaapod na Kanaan, land of milk and honey. Pero later on, ang Kanaan na pinag-iistaran po mga tugang kan mga Hudiyo, kan mga Diyos, inapod man po na Palestine, Palestina.
Pero ang Palestina kaidtong panahon, iyan po ang lugar kan mga Hudeyo. Mayo po dyan ang mga Arabs o ang mga Arabo. Sa halawig na kadahilanan, ninhulita ang Palestina, iyo po ang mga Hudeyo, asin nasalakan kan mga Arabo, haluyon ng panahon po ang conflict o pag-iriwal kan mga Hudeyo asin mga taga-Palestine, Palestina. Kaya kan 1948, itinugdas po na itatag po ang State of Israel. Ang State of Israel recognized po ini mga tugang kan United Nation. Asing kadakol po kan mga nasyon, kaibahan na po dyan ang Pilipinas, kaya ang Pilipinas po baga visa-free sa nasyon kan Israel, tasaro po ang Pilipinas nagsuporta, tanganing mamukna, maitatag ang State of Israel. Pero ito pong Gaza, asin ang West Bank, nagtatagman po dyan ang State of Palestine. Pero ang State of Palestine, kadakol pong mga countries na de po yan pinagre-recognize ang Estado kan Palestina. Kaya masking ngunyan mga tugang, grabe ang iriwal between Israel and Palestine. Kan panahon kan satuyang kagurangnan na si Jesus, ang presenteng Israel ngunyan, iyan ang lugar kan satuyang kagurangnan, sinakop kan Roman Empire, gobyernong Romano. Totoo, ang Israel, igwa po sindanin hade. Halimbawa, remember si Hading Herodes, hade kan Israel. Pero, ninhuli taan Israel, sinakop po kan gobyernong Romano. Actually, ang nagpapalakaw, asin ang nasusunod, nagtataunin batas na dapat sunodon kan mga Hudiyo, iyo po ang Roman Empire, ang gobyernong Romano. Asin kan panahon kan satuyang kagurangnan, si Isay po ang emperador. Mayong iba kundi si Emperador Cesar. Kaya nakalaog po, digdi sa tuyang ebanghelyo, si Cesar, Emperador Cesar, na siya po baga, itong yaon sa ladawan niya, yaon po sa denaryo, sarong denaryo o kwarta, kan gobyernong Romano. Siring man ang nakasurat, mapapadapit sa Emperador kan Roma. Ano po mga tugang an paghurup-hurupan niya to, digdi? Ang paghuhurup-hurupan niya to mga tugang iyo po ini. Igwanin mga Fariseyo na nagtiripon sinda, naghahanap po sinda nin maibabato, maiakusar sa satuyang kagurangnan na si Jesus. Takan panahon pong idto, nagiging na po siyang popular sa mga Hudiyo. Asin nagsasabi ang satuyang kagurangnan na siya ang Mesiyas, ang tagapagligtas na ipinadara kan Diyos Ama. Kaya nababahala po ang mga Fariseyo. Kabahali na po digdi ang mga eskriba, asin ang mga Hudiyo na kapadian. Kaya nag-uurulay sinda, asin nagsugo sinda nin mga surugoon. Kaibahan po digdi ang mga kaapil ni Herodes, asin sabi digdi, asin naghapot sinda, Maestro, ano ngaya sa paghuna mo? Kaipuhan ngayang magtaunin buwis kay Cesar o dai? Aram kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, ang nasa isipan kan mga naghapot sa iya. Aram kan sa tuyang kagurangnan, kung ano ang nasa laog kan puso, kan mga naghapot sa iya. Asin aram ni Jesus na tutoksohon siya o susubukon siya kan mga naghapot sa iya. Kaya inapod ni Jesus ang mga nagapot sa iya, mga hipokrito ngaya kamo, mga parasagin-sagin kamo. Kaya naghagad po siya nin kwarta kan sa iyang panahon. Asin ninhulita ang Israel sinakop kan gobyernong Romano, talagang ang ma-circulate pong kwarta, iyo po ang kwarta na pinapalakop kan Roman Empire. Halimbawa, kan ang Pilipinas po, baga mga tugang sinakop kan Espanya, ano ang ginagamit na kwarta sa Pilipinas? Siyempre, ang kwarta kan Espanya. Kan sinakop po kita kan gobyernong Hapon,
di ba? Japan invasion. Ang naglalakop po bagang kwarta digdi, iyo ang kwarta kan Hapon. Kaya maninigo, na ang lugar kan sa tuyang kagurangnan, kaidtong panahon, ninhuli ta sinakop kan gobyernong Romano, ang ma-circulate talagang kwarta o ginagamit na kwarta, iyo po ang kwarta kan Roman Empire. Kaya ang sabi kan sa tuyang kagurangnan, si isay ngaya ang nasa ladawan, asan nasusurat, digdi sa kwartang itinaunin do sa kuya, ang simbag ninda si Cesar. Kaya ang sabi kan sa tuyang kagurangnan, kung siring ngaya, itaunin do kay Cesar, ang maninigo para kay Cesar. Asin nakalaog po ang Diyos, itauman nindo sa Diyos, ang maninigo para sa mahal na Diyos. 2 punto po mga tugang ang paghurup-hurupan yato digdi. Enot, kita pong mga tao, mga Pilipino po kita, nasa nasyon kita kan Pilipinas. Igwa po nin ipinapalakop nin mga ley, asin mga batas ang Pilipinas. Ninhuli ta kita po mga syudadana kan nasyon Pilipinas, kaipuhan po kitang magsunod sa batas na ipinapasunod sa tuya kan gobyerno digdi sa Pilipinas. Diba? Katungdan po niya to iyan mga tugang, basta marahay ang sa tuyang pinapasunod sa tuya, faithfully dapat kitang magsunod. Halimbawa, ang batas ngaya sa traffic, dapat kitang magsunod sa batas sa traffic, tangani na maiwasan po ang mga aksidente, asin magkaigwanin order. Halimbawa, sa pagtatrabaho, importante po ang batas, ang law sa pagtatrabaho, tanganing igwa po nin order. Halimbawa, kaipuhan po ang batas, dawa po sa mga kababaihan, batas sa mga gurang, batas sa mga kaakian, tanganing magkaigwa po nin order. Kaya bilang mga syudadano kan nasyon Pilipinas, faithfully, dapat kitang magsunod kan mga marahay na batas na ipinapasunod sa satuya. Because we are all citizens of our nation, Philippines. Pero tandaan man yato mga tugang, ang satuyang pagkabuhay, digdi sa daga, temporaryo sana, igwa kita kan inaapod na dual citizenship. Bako sa nakitang syudadana kan nasyon Pilipinas, but we are all citizens of heaven. Ang tunay niya tong destinasyon, ang tunay niya tong harong, iyo na kita makisumaro sa pagkabuhay kan Diyos duman sa langit. Kaya dawa yaon kita digdi sa daga, dapat nakaturuhok man ang satuyang atensyon, ang satuyang focus sa langit. Ta gusto niya tong makaibahan sagkod paman ang mahal na Diyos. Pero igwa po nin inaapod na divine law. Kung ang tao, ang gobyerno digdi sa Pilipinas, igwanin mga batas, igwanin lay, ang Diyos igwaman po siyang batas. Kaya yaon po baga ang 10 tugon kan Diyos. Asin bilang mga aki kan Diyos, bilang mga Roman Catholic Christians, faithfully, dapat kitang magsunod sa batas sa mga tugon kan mahal na Diyos. Taano po ang tao nagkakasala? Ang tao nagkakasala, ninhuli tadai kita minasunod sa mga tugon kan mahal na Diyos. Pero kung maksinunod-sunod kita sa mga tugon kan Diyos, na igwanin pagkamuot, makakalikay kita sa baggibonin kasalan. Kaya kung ano ang kabutan kan Diyos, tanganing pirmi kitang nabubuhay sa iyang grasya, magsunod kita sa mga tugon sa batas kan mahal na Diyos. Pero tandaan man niya to ini mga tugang, sinabi ko po kasubago, na dapat man kitang maging faithful sa pagsunod sa batas kan sa tuyang nasyon Pilipinas. But we are also citizens of heaven. Kaya dapat tatao po kitang mag-atid-atid, asin maghiling, kan mga ipinapasunod sa tuyang batas sa nasyon Pilipinas. Ninhuli ta, bako pong gabos na legal, moral, marahay. Dawa po legal, pwedeng immoral. Halimbawa, digdi po sa tuyang nasyon Pilipinas, di ba rampant po baga ang pagpalakop nin mga contraceptives, kondom, igwanin kondom sa lalaki, igwanin kondom sa babae.
May napag-araman nga na ako sa Facebook, igwanin kapihan, digdi sa Camarines Sur, na nag-o-offer po sindanin libreng kondom sa lubricants. Kaya kung magkapi-kapi ka duman, pwede ka pong magkuanin kondom. Diba? Safe sex kondom, tapos magkuakanin lubricants. Diba? So, iyan po. Kaya, iyan, talagang rampan po yan sa tuya. Pag nagduman ka siguro sa health center, pwede kang makakuanin mga condoms. Bako sa na iyan, injectables, tanganing da ikamabados. Tapos, ayo the intrauterine device. Tapos, ang itinutuktok po baga dyan, artificial family planning. But we are also citizens of heaven. As in, ang susunod niya to, ang batas kan mahal na Diyos. Ano kabuktan kan mahal na Diyos na ang mag-agom dapat maggamit ng kondom and other means of contraception sa saindang family planning? Dai. Diba? Ninhuli tabako po yan ang kabuktan kan Diyos. Ang kabuktan kan Diyos, asin itinutokdo sa tuya kan Romano Katolikong simbahan, natural family planning. Kaya ang mag-agom, dawa bakong mag-agom na naggagamit ng kondom, diba? Nabubuhay sa kasalan. Ang nagpa-injectables, diba? Kasalan po yan na magabat. Ang nagiinom ng pills tanganing daing mabados, arual daw nagpipills tanganing daing mabados, nabubuhay sa kasalan. Kaya, daig ka pwede po bagang mag-ako ng banal na komunyon pag naggagamit ka ng contraceptive sa family planning. Aram po niya to iyan mga tugang, aram daw po nindo iyan mga tugang, pero sad to say, kadakol kan mga mag-agom, diba, na naggagamit kan artificial means of contraception, pero nag-aako nin banal na komunyon. Pero ano ang sinasabi kan Diyos? Ano ang sinasabi kan sa tuyang simbahan? Dahil pwedeng sunodon ang artificial family planning. Natural family planning ang kabuktan kan Diyos asin ipinapasunod sa tuya kan sa tuyang simbahan. Kaya dawa po legal digdi sa Pilipinas pero bakong moral. Tabakong kabuktan kan Diyos, bakong kabuktan kan itinutokdo kan sa tuyang simbahan na Katoliko. Halimbawa, pag abot kan aldaw, magin na pong batasan o kaya legal na po ang divorce. Di ba? Dawa legal, pero sa satuya po, immoral yan. Kasi dai po pwedeng magsuruhayan ang lalaki asin babae sa paagi nin divorce. May inaapod kitang ang declaration of nullity, pero proseso po yan kan simbahan. Di ba? Iba man po itong proseso kan estado, kan gobyerno. Di ba? Kaya, dai pwede ang magsuruhayan. Ninhuli ta sinasabi kan Diyos, ang lalaki asin babaeng pinagsaro kan Diyos, dai pag-ulangon, dai pwedeng magsuruhayan. Halimbawa, pag abot kan aldaw, magin na pong legal ang same-sex marriages, pwede na pong maging mag-agom ang parehas lalaki o parehas babae. Diba? Pero babalikan niya to, ang tugon kan Diyos, ang kabuktan kan Diyos. Ano daw ipinapasunod sa tuya kan Diyos na pwedeng maging mag-agom, asin magkaigwan ng sexual relationship ang parehas lalaki o parehas babae? Diba? Pero nangyayari po bagayan mo niyan, may mga nahiling kita, may magkarelasyon, diba? Parehas lalaki, magkarelasyon, parehas babae. Pero sinasabi kan mahal na Diyos na ang pwede sanang maging mag-agom, lalaki asin babae. Kaya nga ni babayaan kan lalaki an sa iyang mga magurang, tamasaro na siya sa iyang agom na babae. Dahil man po dyan sinasabi na masaro na siya sa kaparehas niyang lalaki o kaparehas niyang babae. Diba? Babalikan niya to permean, kabuktan kan mahal na Diyos. Siguro baka may magreklamo. Papaano na palan ngaya kami, Father? Mayo kitang magiginibo ka iyan, taiyan ang kabuktan kan mahal na Diyos. Puro parehas na sana kita. Kung dahi ka mo makakaagom, parehas man po baga sa muyang mga padi. Dahi man baga kami pwedeng maging mag-agom. Kaya ako paglaog ko po sa seminaryo, maliwanag po ini sa kuya, na pag ninhulit ta iyo ini ang pangapudan sa kuya kan Diyos, asin nag-iyo ako.
sa kabutan kan mahal na Diyos, aram ko po ang konsekwensya kaini. Saro po digdi, na dai po ako makakaagom. Di bang maliwanag po yan sa sakuya? Kaya ano ang gigibuhon ko? Self-discipline, makontrol ka. Tadawa ka po nakapadi, nakaka-feel ka pa, nakakamati ka, kan pagmati ning sarong lalaki. Pag nakakahiling ka nin magayon na babae, tumitubok-tibok ang puso, na-attract ka sa magayon na babae, pero dahil ka pwedeng magkaigwan ng relasyon dyan, kasi maliwanag para sa kuya na ang padi dahil pwedeng mag-agom. Dahil pwedeng magkaigwan ng sexual relationship sa sarong babae ang sarong padi. O maliwanag po yan sa sakuya. O, so arog ka iyan mga tugang. Dapat niya itong perming kukonsultahon ang kabutan kan mahal na Diyos. Ano daw ang pinapasunod sa tuya? Kabutan kan Diyos. Ano daw ang pinapasunod sa tuya? Ipinapasunod, itinutukdo kan Romano Katolikong simbahan. Kung kabutan kan Diyos, asing kabutan kan sa tuyang simbahan, faithfully magsunod kita. Pero kung dai pwede kitang magsunod. Diba? Taliwas sa kabutan kan Diyos, asing katukduan kan sa tuyang simbahan. Hagadon niya to mga tugang, antabang kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, na maarog po niya to siya. Siya po makinuyog-kuyog sa kabutan kan sa iyang ama na yaon sa langit. Pero makinuyog-kuyog man siya sa ipinapasunod na batas kan gobyerno na nagsakop kan Israel kaidtong panahon. Para kay Jesus, basta marahay, basta kabutan kan Dios, magsunod kita. Pagdai kita magsunod, mahuhulog po kita sa pagkakasala. Diba? Tandaan niya to, ang tao nagkakasala, ninhuli, tadai nagsusunod sa kabutan kan Diyos. Awot pamanlugod, ang gabos na iniisip niya to, gabos na tinataram niya to, gabos na ginigibo niya to, kabutan kan mahal na Diyos. Pero susunodon niya to ang kabutan kan Diyos, bako ninhuli ta obligasyon niya to. Bako ninhuli ta napipiritan kita. Masunod kita sa batas, sa kagustuhan kan Diyos, sa mga tugon kan Diyos, because we love God. Namumutan niya to ang Diyos. Asing kung tunay na namumutan niya to ang Diyos, masunod kita sa ipinapasunod sa tuya kan Diyos na igwa nin pagkamuot. Amen. Matindog po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asing daga, asing kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asing ilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa balang simbahan na Katoliko, sa parapakinaban ng mga santos, sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Sa satuyang kaluyahan, asin pangaipo, magdulo kita sa Ama, an burabod kan gabos na kadapatan, asing kapangyarihan, ang dapat niya tong paglingkudan asin sunodon. Ang satuyang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga obispo kan simbahan, bendisyonan asin pakusugon sa saindang paghigos na makalakop ang kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na yaon sa serbisyo publiko, maging mapakumbaba sa pagmidbid kan sa indang pangangaipo kan Diyos, sa pagutob kan sa indang mga katungdan,
urog na sa pag-ulang sa mga panukalang tumang sa katanosan asin katuninongan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, padagos na magmidbid sa satuyang mga katungdan bilang mga syudadano ning nasyon, asin maging totoo sa satuyang mga pakikitungo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga nagsasakit, makamate kan pagkamuot asin pagmakulog ni Kristo sa mga nagaataman sa inda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga gadan, magkamit kan buhay asin katuninongan na daing kasagkoran sa kahadean kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, sa diri mo ang samuyang pagkatawo, asin ang gabos niya mong rogaring, bago nga kami sa imong pagkamuot, tanganing maglingkod kami sa imo, sa bilog na buot, isip asing kusog, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ko mga tugang tanan sako asanin sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namibi kami, warasan sa mo na sa bilog na isip, maglingkod sa imong mga balaog, tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, maugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong linilingkodan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami aro-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan spirito, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaong kaming mapasamo ang misteryo paskwal na daing katapusan. Kaya kaibakan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagurahan ng Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawahayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod, ning kabos na kabanalan, kaya ini mga atang namibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, na sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainaan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siringman pagkapamanggi pagkuanyaman kalis. Asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaw saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurahan ng ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na magdatong. Kaya kami nagrurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamaherak kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Yarom dumakagurangnan an sa imong simbahan ay nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siringman, girom dumas sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat,
asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namihibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, Santo Papa, San Juan Pablo II, asing gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, magawmaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kad mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan ka manakaligtas na togon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Amalia mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalang, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa moya. Asin hare kami pagdarahas sa sugot, kundi agahawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na maybe kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindahit talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundaan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magbate na raohan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Peace with you. Peace with you po. Peace be with you.
Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan, namibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit no na bagay sa pagselebrar, tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan, asin matukdoan kami kan mga nagdadanay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkakapirang anunsyo. Enot, ngunya na Domingo, iyo ang World Mission Sunday. Pinapagirumdum kita bilang komunidad nin mga paratubod kan sa tong Kristiyanong katungdan sa pagtabang sa misyon kan simbahan, sa pagharubay kan marhay na bareta. Kaya magkakaigwa po kita ning second collection. An sa tong financial na tabang itatao sa opisina kan ekonomo bilang suporta sa misyon. Ikadua, siring man ipinapaabot sa gabos na igwang World Mission Sunday envelopes na makukua sa may puerta mayor kan simbahan o sa opisina kan parokya. Ang kantidad na sa tong itatao mahalagang tabang sa paghimo kan mga aktibidades en relasyon sa misyon kan simbahan. Ikatulo, sa mga buot magdulot nin pamisa para sa mga kalag kan sa indang mahal sa buhay, gigibuhon ang novenaryo para sa mga kalag poon Nobyembre 1 hasta 9. Ang mga envelopes na pwedeng suratan kan sa indang mga pangaran, makukua po sa may puerta kan simbahan o sa opisina kan parokya. Siring man po ang satuyang parokya maselebrar kan ika-50 founding anniversary sa maabot na October 30. Alagad po ang Misa Pontifical gigibuhon po sa October 29 dahil eleksyon ang October 30. Iniimbitaran po ang gabos na mag-atinder kan Misa alas 4 na panginginutan po kan satuyang arsobispo. Collections for the week. Cash receipts, daily collections, 23,650. Sunday collections, 40,143 pesos. From the collection boxes, 9,707 pesos. Total collections for the week, 73,500 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Renier Prospero, Mercy Malapitan, Glenda Icaro, Chester Candilosas, and the Cudao Bike Shop. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe B. Culvera III, Parish Priest. Matindog na po. Siring man po mga tugang ang sakuyang pagpasalamat sa indong gabos sa indong pagsimbangon yan. Salamat kan sa indong mga pamisa asin mga mass offerings. Siring man sa mga liturgical ministers naglingkod sa tuyang misangon yan. Thank you very much po mga tugang. Asin ang gabos na nagdadalan sa tuyang live streaming. Salamat pong marhay mga tugang. Ang kagurangdan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan, intercession kan sa tuyang mamumukton na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, bendicionan manlugod kamo kan Diyos na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Salamat po.